del bruxismo como que es todo, ¿cierto? Saquémonos eso de la cabeza. Ya. Entonces vamos a definir bruxismo. Vamos a definir bruxismo como una actividad muscular masticatoria, ¿ya? Todo esto está en base al último consenso que les mandé el paper, creo, sí. Les mandé el paper del consenso de bruxismo, ya que es el último del 2018. Por lo tanto, es una actividad muscular masticatoria, ya que está separado por ciclo circadiano, por lo bruxismo de vigilia, ¿ya? El bruxismo de sueño, ¿cierto? Se va a caracterizar por ser rítmico, fásico, ¿cierto? O no rítmico, tónico. Y esto es muy importante. No es un trastorno del movimiento o un trastorno del sueño en personas sanas. Eso es demasiado importante de destacar porque anteriormente se hablaba de un trastorno de bruxismo igual trastorno del movimiento y que también el bruxismo era parte de un trastorno de sueño. Y hoy en día, en personas que son sanas, ya no se consideran como un trastorno del movimiento ni un trastorno de sueño. Así que quedémonos con eso también, que es importante. A ver, voy a juntarlo. El bruxismo de vigilia ya es, también es una actividad muscular masticatoria, ya, pero que se caracteriza por este contacto dental repetitivo sostenido y o empujando la mandíbula y no es un trastorno del movimiento en individuos que por lo demás son sanos. Entonces, tampoco el bruxismo de vigilia se va a considerar un trastorno del movimiento, ¿ya? Y tienen etiologías distintas el bruxismo de vigilia y el de sueño. Tenemos el bruxismo de sueño que va más allá, ¿cierto?, de un mal hábito, porque no le podemos decir a un paciente, oiga, señor, no apriete los dientes de noche, ¿cómo se le ocurre? O sea, al final no se va a dar cuenta que lo está apretando. En cambio, el paciente con bruxismo de vigilia también va a presentar, ¿cierto? Este paciente sí va a presentar, ¿cierto? Un contacto sostenido y podemos lograr hacer una conciencia de este paciente para que deje apretar los dientes, ¿ya? Aquí es súper importante que tengamos claro que lo normal es que los dientes estén separados. Lo que no es normal es que los dientes estén en contacto, por lo menos. Entonces, si mi paciente contacta los dientes constantemente o los aprieta, va a pasar que va a tener este bruxismo de vigilia, ¿cierto? Y eso nos va a afectar, ¿cierto? Y nos puede influir negativamente si es que el paciente además tiene un trastorno temporomandibular, ¿ya? Entonces, tenemos que educar al paciente, porque hay pacientes que piensan que los dientes normalmente van en contacto, ya que los dientes normalmente están juntos. Entonces, tenemos que educar a este paciente y explicarle que los dientes normalmente no están juntos, sino que están separados, ¿ya? Que existen posiciones como la posición lingual, ¿cierto? Que ya les mencioné, que se apoya en el paladar, ¿cierto? Que la lengua se apoya en el paladar y que practiquen esta posición. Con esa posición va, ¿cierto? Inmediatamente a hacer que el paciente esté consciente, posicionando esta lengua en el paladar para que deje de contactar los dientes en el día. Si yo quiero, ¿cierto? En el fondo, ayudar a un paciente que tiene bruxismo de sueño y no le digo, y no le educo, y no le trato su bruxismo de vigilia, es como que no estuviera haciendo nada. Porque el bruxismo de vigilia, piensen que es más dañino que el bruxismo de sueño y es todo el día. Entonces, ¿para qué voy a tratar un apriete de noche si ni siquiera voy a ser capaz de mejorar y no voy a ser capaz de tratar un apriete de día? Ya no tiene sentido, la verdad. Ya. Algo importante, ¿cierto?, de mencionar que un individuo sano puede tener bruxismo y no estar enfermo. ¿Ya? El bruxismo no necesariamente es igual a patología. El bruxismo puede ser, ¿cierto?, en un periodo de estrés, como siempre lo han dicho, ¿cierto?, que el bruxismo se da por estrés. Ya.
Puede ser por un periodo de estrés, digámoslo así, en la noche, ¿cierto? Yo dormí, tengo prueba mañana, bruxé, ¿cierto? Toda la noche. Amanecí con este bruxismo, al otro día ya no bruxé más y después al otro mes bruxé un día también. Si el paciente está sano y no genera ningún efecto negativo para su salud, no tiene nada de malo. ¿Ya? No tiene nada de malo que bruxe en ese momento. Ahora, si tengo un paciente que tiene un trastorno temporomandibular, obvio que tengo que evitar que bruxe. ¿Ya? Obvio que tengo que evitar. Porque ahí sí va a tener un efecto negativo. Entonces, tenemos un papel de los músculos masticatorios, ¿cierto? Tenemos dos fuentes posibles de consecuencias clínicas. Tenemos el bruxismo de día y el bruxismo de sueño, que hay que manejar ambos, en el caso de que hayan y sean negativos. Y en individuos sanos, como les decía yo, no necesariamente trastorno, ¿ya? O con alguna enfermedad, ¿ya? O sea, un paciente sano puede bruxar perfectamente y no va a generar ninguna consecuencia negativa. O sea, no siempre genera consecuencias negativas, ¿ya? Obvio que puede generar, pero no siempre es necesario que genere una consecuencia negativa. Puede ser una vez al mes, una vez cada 2 meses, y ahí probablemente no tenga estas consecuencias negativas. Entonces, en el día, los dientes deberían contactarse solo para comer, no para estar permanentemente en contacto y menos para estar permanentemente en contacto y apretándolos, sino que debiese ser solo cuando uno come este contacto dentario. Por lo menos debería estar 18 a 20 minutos al día contactando los dientes, pero no más que eso, ¿ya? Generalmente uno piensa que es más, o los pacientes creen que es todo el día que los dientes están en contacto, pero en verdad no es así. Los dientes deberían estar en contacto solo al comer. Como les digo yo, el bruxismo de vigilia es peor y es más dañino que el bruxismo de sueño. Generalmente se da de forma involuntaria, ¿cierto? Se relaciona con una concentración excesiva. Yo me estoy concentrando en algo, estoy apretando. Con estrés y ansiedad también se relaciona, con el enojo y la rabia. Y los pacientes que hacen ejercicios también presentan muchas veces un bruxismo porque contraen y están haciendo para aumentar la fuerza, ¿cierto? Están como levantando una pesa y están así, apretando. Y vamos a tener malos hábitos en este bruxismo como el apriete, el contacto dentario, porque si ustedes se ponen las manos acá, en esta zonita de acá, ¿cierto? Donde está el macétero, y yo levemente contacto los dientes, así tú, vamos a notar que al tiro se genera una contracción del macétero, ¿ya? Y si yo contacto y además aprieto, se genera una contracción aún mayor. Por lo tanto, ya el solo contacto dentario me va a generar un aumento de la actividad muscular. Y por eso es que yo le tengo que mostrar, y le puedo mostrar así al paciente igual, que tiene que tener los dientes separados, va a generar inmediatamente un aumento en la contracción muscular. También fijar la mandíbula en una posición, se considera el bruxismo, ¿cierto? Fijar esta mandíbula. Muchos pacientes que son clase 2 ya fijan la mandíbula hacia adelante como para ocultar esta clase 2 y estéticamente verse mejor, lo hacen de forma inconsciente, pero la fijan adelante, ¿ya? Y la mantienen fijas adelante. Por lo tanto, al mantenerla fija adelante también se genera una actividad muscular alterada. Denme un segundo. Hace rato, entonces quiero preguntar si pasó algo. Ya. Estaba aquí, ¿cierto? Y lo otro es que hay otra forma, ¿cierto?, de generar los mal hábitos, que es empujar la lengua contra los dientes, que también, ¿cierto?, va a generar un efecto negativo, tanto a nivel lingual, porque la lengua también es un músculo, y también va a generar
Me imagino que todos lo tienen clarísimo. Entonces, tenemos el estado del bruxismo, que no siempre, como les digo yo, no es un factor de riesgo o de protección, ¿ya? Cuando es un comportamiento inofensivo, cuando no me genera ningún daño. Es un factor de riesgo, ¿ya? Cuando se asocia con uno o más resultados negativos para la salud, como por ejemplo, tengo una artralgia y bruxo. Obviamente va a ser un factor de riesgo el bruxismo, por eso es que les hablaba de eliminar todo factor de riesgo cuando tengo un TTM y consideramos el bruxismo como un factor de riesgo de un TTM cuando ya se asocia con un resultado negativo para la salud. Si no se asocia con un resultado negativo para la salud, no es un factor de riesgo. Y también es un factor protector, ¿ya? Cuando se asocia con uno o más resultados positivos para la salud. ¿Y por qué positivos? Porque vamos a tener el bruxismo, ya puede relacionarse directamente con el reflujo gastroesofágico y con el síndrome de apnea obstructiva de sueño. ¿En qué sentido? Vamos a tener que, cuando yo tengo la vía aérea cerrada, ya el síndrome de apnea es cuando el paciente se ahoga, ya cuando el paciente como que deja de respirar, hace una apnea en la noche. Entonces está así como roncando y deja de respirar. ¿Se han dado cuenta que hay gente que hace eso? Y que la señora o los maridos los mueven así, les pegan codazos para que vuelvan a respirar. Entonces, cuando pasa eso, se les bloquea la vía aérea. Déjenme ver si yo tenía un video, no sé si lo tengo en esta presentación. Después lo voy a buscar. Cuando pasa esto, se bloquea la vía aérea. Cuando se bloquea la vía aérea, necesito, ¿cierto?, un movimiento para desbloquearla porque obviamente está cerrada y se genera la apertura a la vía aérea por el bruxismo y al abrir la vía aérea va a entrar mejor el oxígeno, ¿ya? Y ahí sí va a haber un recambio. Por lo tanto, eso sería un resultado positivo, al igual que cuando ronca. Ya cuando el paciente ronca también se asocia el bruxismo como para mejorar nuevamente. Y también cuando hay reflujo gastroesofágico, se ha visto que cuando los jugos gástricos, ¿cierto?, se vuelven, como que regurgitan, ¿cierto?, van a llegar a la cavidad oral y el bruxismo ayudaría a estimular la glándula salival y al estimular la glándula salival va a permitir que exista una mayor cantidad de salida de la saliva y eso va a permitir que se neutralice, ¿cierto?, el jugo gástrico que es ácido. Por lo tanto, eso también se va a asociar con un resultado paciente que tiene bruxismo, en mi anamnesis tengo que preguntarle si ronca, si tiene apnea y si tiene reflujo. ¿Ya? Ahora, también el bruxismo se relaciona con otras parasomnias que vamos a ver más adelante, que sería ya como más algún tipo de alteración del sueño. Entonces, ¿cómo vamos a evaluar el bruxismo? Tenemos un enfoque no instrumental. Instrumental, el autoinforme es muy importante, ¿ya? El enfoque no instrumental del bruxismo vamos a tener el autoinforme y la inspección clínica. El autoinforme, aunque no lo crean, es muy importante y es muy válido es muy válido como herramienta para diagnosticar un bruxismo. Ya uno cree como, ay, pero el paciente puede mentir. El paciente no te va a mentir si tiene bruxismo o no tiene bruxismo, no tiene sentido. Entonces, al final, nos sirve mucho que el paciente relate si tiene bruxismo o no, y eso ya es suficiente para un diagnóstico de bruxismo. Entonces, tenemos que el autoinforme nos da la posible presencia de bruxismo de sueño y bruxismo de vigilia, nos indica la frecuencia y la intensidad y duración. Ahora, cuando hay un bruxismo de sueño, obviamente es más difícil darse cuenta. Ya no es lo mismo un bruxismo de vigilia que un bruxismo de sueño. Por lo tanto, en el bruxismo de sueño nos sirve harto un diario de bruxismo, donde podemos anotar, no sé, pues en el día me di cuenta que bruxismo circunstancia, una de ellas cuando hice ejercicio, cuando lavé la loza, cuando hice, ¿ya? Y apenas me di cuenta, lo dejé de hacer. Y que vayamos avanzando en un diario y vayamos viendo que cada vez va bruxando menos.
Y en el caso del bruxismo de sueño, tenemos que uno estar pendiente también del compañero, que en el fondo el compañero de cama nos ayude a ir anotando si es que bruxa menos o no. Y también hay una aplicación que se llama Ronco Lab, ya se los voy a anotar, se llama Roncolab. Esta aplicación Roncolab es una aplicación que te graba en la noche y te indica si roncas o no. Uno escucha y ve cuándo ronca, ¿ya? Y es gratis, obviamente tiene una pagada, pero en este caso hay una gratis. Entonces, cuando un paciente bruxa, generalmente hace ruido, ¿ya? Generalmente o hace un ruido de rechinamiento o hace un ruido de abrir y cerrar. Y esa aplicación nos permite, ¿cierto?, poder... No, yo lo he utilizado con mis pacientes y realmente se escucha, ¿ya? Obviamente hay pacientes que puede que bruxen como más, con un contenido tónico, como que más apriete que rítmico, pero por lo general la mayoría de los bruxismos son rítmicos, ¿ya? Entonces ahí nos sirve esa aplicación como para escuchar si ronca o no y ahí ir evaluando si es que va disminuyendo el bruxismo o se mantiene de la misma forma. En la inspección clínica podemos ver algunos cambios clínicos por bruxismo, como las hipertrofias mandibulares, que, ojo, es como una inspección clínica que le hacemos a un paciente con bruxismo, pero no necesariamente se da por un bruxismo, ¿ya? Tenemos la hipertrofia mandibular, fíjense, maceterina, que tenemos un lado más hipertrofiado que el otro, generalmente unilateral, pero igual se puede dar bilateral. Tenemos la línea alba, marcada, ¿cierto? Intraoral, labios secos, muchas veces los pacientes se están ahí sacando los cueritos, la línea alba, los pacientes se están mordiendo las mejillas. Pérdida, ¿cierto?, de integridad dental, fracturas, ¿cierto?, restauraciones que fallan constantemente. Y podemos tener algún tipo de desgastes dentarios, pero ojo aquí, que no todos los desgastes dentarios son bruxismo. La mayoría no son bruxismo. Lo que más genera un desgaste dentario es una boca ácida. Así que nuevamente voy a hacer un énfasis aquí en que más allá, hay que ver más allá del bruxismo en sí, como la palabra que siempre nos han dicho, el apriete y rechinamiento dentario. Hay que verlo más allá de eso, hay que verlo como una actividad muscular masticatoria. Así como hay pacientes que mueven la pierna cuando duermen, como el síndrome de pierna inquieta, que mueven la pierna cuando duermen, este paciente ya genera una actividad muscular a través de la musculatura masticatoria, ¿ya? Por lo tanto, no necesariamente va a ser un apriete, rechinamiento, no necesariamente va a generar estos desgastes dentarios que siempre en Google Bruxismo te va a aparecer lo primero, un paciente con una tricción tremenda. Una tricción dentaria puede ser netamente, y de hecho puede ser 100% por una oclusión vis a vis, ¿cierto? Que tiene y una dieta ácida y también con un pH ácido bucal, ¿ya? De hecho, el pH ácido bucal es quien más me va a generar un desgaste dentario, que, más que un bruxismo. Por lo tanto, ojo con eso, si tengo un paciente que bruxa y que tiene todos los dientes desgastados y que te dice, mira, esto me lo desgasté por bruxismo, en realidad uno le tiene que decir, señora, primero tiene que mantener una correcta higiene bucal, ¿cierto? Para mejorar estos desgastes, etcétera, ¿ya? Ahora, no digo que ningún desgaste sea por bruxismo, porque sí hay desgastes que pueden ser por bruxismo y, por ejemplo, cuando se comen las uñas, que el paciente como que se genera un desgaste, ¿cierto?, de caninos, por ejemplo. Si es que hace así, se come la uña, ahí generalmente por malos hábitos o por un bruxismo excéntrico que hace rechinar, ¿cierto?, hacia un lado, etcétera. Eso también me va a generar, ¿cierto?, este desgaste y obviamente puede que sí sea por un bruxismo, pero no todos los desgastes dentarios son por bruxismo como generalmente se les atribuye, ¿ya?
El enfoque instrumental tenemos la electromiografía. La electromiografía, ¿cierto? Es esta medición que nos permite evaluar la actividad muscular. Ya nos permite evaluar cuando un músculo presenta de una menor a una mayor actividad muscular, ¿cierto? Y nos sirve en el bruxismo de vigilia como forma de retroalimentación con mi paciente. Entonces yo le pongo, ¿cierto?, estos electrodos en músculos temporales y maséteros y le pido a mi paciente que contacte los dientes, por ejemplo, y vemos cuál es la contracción que hay, la actividad muscular. Después lo hacemos en un apriete y después lo hacemos. Y en el caso del sueño tenemos la polisomnografía o la poligrafía, ya donde vamos a tener ciertos electrodos que vamos a aplicar también en músculos maseterotemporales, pero además de estos electrodos va a estar así. El paciente va a dormir todo conectado, ¿ya? Todo conectado, se le va a hacer un estudio de sueño, el paciente tiene que quedarse a dormir en la clínica y se le realiza un estudio completo de sueño, ¿ya? En este estudio completo de sueño vamos a evaluar, ¿cierto?, la actividad del sistema nervioso autónomo, actividades centrales, ahí vamos a ver, lo derivamos en caso de que tenga apneas, para evaluar las apneas si son centrales, periféricas, etc. Se evalúa la respiración, la presión, todo, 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 todo. Por lo tanto, este estudio lo vamos a pedir solamente en caso que necesitemos un estudio, una sospecha de síndrome de apnea obstructiva de sueño. Si no, no lo vamos a pedir para diagnosticar un bruxismo. Entonces, es importante determinar un punto de corte ya que sea obviamente realista, que no sea así como decir que todo es bruxismo, etcétera. No hay que enfocarse en un número de eventos de bruxismo para correlacionarlo con una consecuencia clínica. El bruxismo en sí se puede relacionar con consecuencias clínicas, eso está claro, ¿cierto? No está en duda. Ahora, las etiologías son distintas, ya las vamos a ir viendo. El número de eventos se refleja, ¿cierto?, en esta actividad electromiográfica y se da mayor en casos de pacientes con trastornos temporomandibulares. ¿Ya? O sea, hay más bruxismo en pacientes con TDM que en pacientes que no presentan TTM. ¿Ya? Y el bruxismo de sueño se debe medir la cantidad total y la duración de la actividad sobre el nivel basal de los músculos. Y el bruxismo de vigilia, el aumento de la electromiografía está asociado a mayor probabilidad de tener un trastorno temporomandibular. Finalmente, si tengo bruxismo, en los estudios se ha visto que se asocia con una mayor propensión en el fondo a tener un trastorno temporomandibular. Entonces, cuando yo voy a clasificar un bruxismo, puedo clasificarlo como un bruxismo posible, probable y definitivo. El bruxismo posible, déjenme ir viendo si hay chat que lo cerré. No, no tengo nada. Pregunta. Ya, el bruxismo posible ya va a ser este bruxismo que se va a dar por un autoinforme. O sea, el paciente llega a mi consulta y yo le pregunto si bruxa en el día, ¿cierto? Si se ha dado cuenta que está apretando los dientes, si están contactando los dientes o si fija la mandíbula en algún lugar. Me dice que sí. Por lo tanto, ya eso me basta para yo diagnosticarlo como un bruxismo posible. O sea, el autoinforme es suficiente para diagnosticar un bruxismo. El bruxismo probable ya es este bruxismo que se basa en una inspección clínica positiva con o sin autoinforme positivo. ¿Ya? O sea, también voy a estar viendo signos clínicos que puedo interpretar como un bruxismo sin necesidad de tener el autoinforme. Probablemente el paciente te va a decir, ¿usted bruxa de día? No, pero ¿se ha dado cuenta? ¿Le ha tomado atención? Y lo más probable es que en verdad ni siquiera le hayan tomado atención, como que siempre llegan noche, apretó toda la noche, etcétera. Pero de día nunca le han tomado la atención si realmente están o no apretando de día, ¿ya? Y el definitivo se basa en el enfoque instrumental, donde vamos a evaluarlo a través de la electromiografía o de la polisomnografía.
O la poligrafía también. La poligrafía es parecida a la polisomnografía, pero en casa. Ya, vamos a pasar a la fisiopatología del bruxismo. Entonces, tenemos varios factores, ¿cierto? Como alguna vez lo hemos escuchado, multifactorial, ¿ya? Tenemos varios factores involucrados, ¿cierto? Tenemos tanto genéticos, de neurotransmisión, de ciclo circadiano, involucrada la oclusión, el estrés, la dopamina. Entonces vamos analizando. Para poder evaluar y detectar y decir realmente que un bruxismo es ya genético, ya tiene estas características que es un bruxismo genético, ciertos factores genéticos, tendríamos que aislar una cantidad de genes involucrados, porque obviamente tenemos que se asocia con enfermedades, se asocia con trastornos del sueño, se asocia con el estrés y la ansiedad. Entonces tendríamos que estar aislando un montón de genes como para evaluar si realmente tenemos un bruxismo con factores genéticos involucrados. Pero sí se ha visto una relación genética, ¿ya? Entonces es difícil encontrar específicamente los genes relacionados con esto, pero tenemos que hay un 30% que es concomitante, que tiene, ¿cierto? En el fondo, esta comorbilidad del bruxismo con otras parasomnias, ¿ya? No se explica por un gen, como les decía yo, hay una heterogeneidad genética, por lo tanto, no se puede aislar un gen que diga, este es el gen, que si un paciente tiene este gen, probablemente tiene bruxismo, ¿ya? Pero sí hay secuencias de genes y sobre todo por cambios observados en los sistemas autonómicos y cerebrales, porque el bruxismo de sueño, como les decía yo, es muy distinto al bruxismo de vigilia. El bruxismo de vigilia, como les mencionaba, igual podemos llegar también como a controlarlo, a tomar autoconciencia, etc. En cambio, el bruxismo de vigilia, el bruxismo de sueño, perdón, es a nivel del sistema nervioso, ¿ya? A nivel del sistema nervioso central y también tiene mucho que ver con el sistema nervioso autonómico y con los microdespertares, ¿ya? Ahora, la oclusión y bruxismo, ¿creen ustedes realmente que, por ejemplo, un paciente con una mala oclusión, si yo le pongo ortodoncia, mejorará el bruxismo? ¿Qué me dicen ustedes al respecto? Si yo le pongo a un paciente ortodoncia, a un paciente con mala oclusión, ¿mejora el bruxismo o no? Eso se decía, y algunos lo dicen todavía. No creo, me dice Olga. ¿Qué dice el resto? Da lo mismo si se equivocan. No es la pregunta si es que bruxa con bracket, es si es que un paciente tiene una maloclusión y yo le pongo frenillos, ¿el bruxismo mejora? Esa es la pregunta. Depende de lo que cause el bruxismo. Ah, va a bruxar, pero se verá más chévere. Nadia, independiente de lo que cause el bruxismo, estamos hablando de que un paciente tiene una maloclusión, entonces, claro, hay gente que piensa que el origen del bruxismo es la maloclusión, por eso te lo pregunto. Se dice, o sea, en verdad se decía, pero hoy en día hay gente que todavía lo dice, que la oclusión es el origen del bruxismo, ¿ya? Entonces, pacientes con mala oclusión tenían que irse al ortodoncista para tratar el bruxismo. Y no está tan alejado de lo que se habla hoy en día, porque a mí me llega mucho paciente que piensa eso todavía y que va a haber una segunda opinión, pero le dijeron que tenía que usar frenillos. ¿Por qué? No porque tuviera los dientes apiñados, sino que porque era la forma de que tratáramos el bruxismo. Y de verdad que todavía hay dentistas que lo hacen y que les dicen a los pacientes y los ortodoncistas lo hacen aún.
Algunos, obviamente, no todos. La mayoría ya no lo hace, pero hay hartos que todavía sí. Así es que, ojo con esto, ya la oclusión está absolutamente descartada que sea el origen del bruxismo. Por lo tanto, un paciente que yo le ponga brackets, no le voy a solucionar un bruxismo, en lo absoluto, ¿ya? Entonces, cuando hablamos de férula oclusal, antiguamente se usaba la férula oclusal porque en el fondo como que amortiguaba en cierto grado. Que dice la gente no cree que eso no es correcto, al igual que la plaquita de relajación, claro. Entonces, muchos pacientes ya, o sea, muchas veces se usaba la férula oclusal o el plano de relajación, ¿cierto? Igual esta mala oclusión que tenía el paciente y mejorar, ¿cierto?, la oclusión, y al mejorar la oclusión, en el fondo se solucionaba el bruxismo. Pero esto no es verdad, ¿ya? Esto ya no es así, esto ya es absolutamente, está demostrado que no es así, ya que el bruxismo no tiene relación con la oclusión. Una mala oclusión no va a originar un bruxismo, ¿ya? Ahora, el uso de los planos de relajación miofacial se justifica de otra forma. Para patologías de dolor miofacial anda bien, ya dependiendo, obviamente no es para todos los casos, no es para todos los pacientes, pero se pueden utilizar algunos planos como para mejorar algunas cosas, pero así como todos los pacientes que tengan bruxismo hay que hacerles una placa, eso no es así, ¿ya? O sea, por ejemplo, un paciente que bruxa y yo le hago un plano y ni siquiera le hago una higiene de sueño, es como que mátenme, no, no pueden hacer eso, ¿ya? Siempre tiene que haber, siempre hay que intentar para poder tratarlo de cierta forma, ¿ya? Ahora, ¿me sirven los planos? Mira, yo no soy tan de la corriente de no se usan más planos porque los planos son malos. No soy como de la corriente con cruz a los planos. Igual he usado planos porque básicamente la justificación de usar un plano, por ejemplo, para un dolor miofacial o ya en algunos casos de bruxismo sería que el plano igual te genera un cambio sensorial, ¿ya? Un cambio sensorial y en el fondo no es como la oclusión genera cierto un engrama. Si yo pongo un plano, te cambia esta información sensorial. Y si yo aumento la dimensión vertical, voy a generar también inmediatamente una disminución de la fuerza muscular. Entonces te ayuda a perder fuerza muscular, pero vas a apretar igual. Eso es lo que la gente no entiende. Con el plano vas a apretar, por ejemplo, si yo aprieto 5 veces por noche, ¿ya? Pero en este caso me puede ayudar a que si yo aprieto, ya sea con menos fuerza y en el fondo, por ejemplo, si yo tengo supracontacto a nivel derecho, por ejemplo, se nivele con el nivel izquierdo. Es como eso, pero por eso no tiene mucho sentido aplicarla a todos los pacientes planos y no tiene sentido, por ejemplo, a los pacientes que no bruxan, ponerle un plano. No tiene ningún sentido, ninguno. Ya porque hay pacientes que dicen como no, es que tenía los dientes desgastados y me pusieron un plano. ¿Por qué? ¿Por qué le hicieron eso? O pacientes que no, es que me hicieron restauración extensa y terminamos con un plano. No tiene sentido. Consulta, ¿alguna relación entre el próximo niño y el humo que se emite al fumar? Lo leí en un estudio y me llamó la atención. Sí, sí, el tabaco induce el bruxismo. El tabaco más adelante va a estar algunos inductores de bruxismo, pero entre ellos el tabaco es de estas drogas y en este caso este humo. Tran, qué más tiene? Hay otro compuesto que me genera aumento del bruxismo, que no lo recuerdo ahora, pero lo voy a buscar. Y eso induce aumento de bruxismo en niños y el fumar también en adultos. Así es que bueno, siguiendo con esto, porque vamos a retomarlo, Oscar, no tiene sentido poner un plano a todos los pacientes con bruxismo porque no va a hacer nada, va a seguir bruxando igual. ¿Ya? Ajuste oclusales menos. Antes a los pacientes se les gastaban los dientes como para que mejore la oclusión, tampoco, ¿ya?
Y otra cosa del plano es que es importante el efecto placebo. Eso siempre ha estado el efecto placebo en los planos, pero en realidad, como les digo, no tiene sentido poner a todos los pacientes planos. No, ya está completamente descartado eso, eso no se hace, ¿ya? El estrés y la ansiedad también se relacionan con bruxismo. Ahora, no caigamos en el juego de que todos los pacientes que tienen bruxismo son pacientes que están estresados, que están ansiosos, que se relajen, que hagan yoga, que hagan no sé qué. No todos son así, ¿ya? No todos necesitan eso. Pero sí se relaciona, ¿cierto? Hay un porcentaje de pacientes que sí se relaciona tanto el bruxismo de vigilia como el de sueño con el estrés y la ansiedad, ¿ya? Y también son concomitantes como causa de bruxismo, la ansiedad y la hiperactividad. Y esto ya a nivel, ¿cierto? Neuroquímico, vamos a tener una relación de liberación de neurotransmisores que se relacionan con el inicio del bruxismo, que son las catecolaminas, ¿ya? Entonces, retomando esto mismo, vamos a tener una relación de bruxismo y neurotransmisión, que es súper importante. ¿Ya? Y a raíz de esto se ha relacionado también el estudio de los fármacos relacionados con neurotransmisores por el bruxismo que se relaciona con neurotransmisores. Entonces tenemos, por ejemplo, la dopamina que se relaciona, tenemos la adrenalina, la noradrenalina, la serotonina, el GABA, ¿cierto? Donde se han investigado algunos fármacos, como en el caso de la dopamina, el L-Dopa, la clonidina, el propanolol, que se utiliza para la presión, ¿cierto? La mitriptilina, antidepresivo tricíclico, el clonazepam, que es una benzodiazepina, y en base a eso, el que ha dado, entre comillas, mejor resultado es la clonidina, anticonvulsivante, ¿cierto? Pero que en realidad como riesgo-beneficio que tiene el fármaco, tampoco es que a los pacientes con bruxismo les vamos a recetar clonidina, ¿ya? No tiene sentido que recetemos un fármaco que tiene tanto efecto adverso finalmente para el bruxismo, sino que tratemos de manejarlo de otra forma y tampoco tiene un riesgo, o sea, tiene una efectividad tan alta como para decir esto es un remedio para que se te elimine tu bruxismo. Ninguno ha dado ese resultado. La mitriptilina, que nosotros los TTM nos encanta, lo damos un montón a los pacientes, anda súper bien, pero no mejora el bruxismo, no lo trata el bruxismo, no lo disminuye, ya, sino que anda bien para los dolores miofaciales, para los dolores articulares, para otras cosas, pero no para un bruxismo. Entonces, la mayor parte, ¿cierto?, de los episodios de bruxismo de sueño involucra una serie de eventos relacionados con el sistema nervioso simpático. Ya estamos hablando de un sistema nervioso autónomo que se relaciona con un bruxismo y específicamente se relaciona más con un bruxismo eh, de sueño, ¿ya? Tenemos un aumento en esta actividad cerebral, aumento en la frecuencia de la actividad del encefalograma, tenemos taquicardia, imagínense todos los eventos que suceden a la par con el bruxismo. Aumento obviamente de la actividad de los músculos masticatorios, porque eso es cierto, esta actividad muscular masticatoria. El incremento de la amplitud de la ventilación respiratoria, porque en el fondo, cuando hay colapso de las vías aéreas, yo quiero que haya una amplitud de la ventilación para que mejore, ¿cierto?, la entrada del aire. Y microdespertares, ¿ya? Entonces, para que vayan viendo que el bruxismo se relaciona más con esto que con un periodo de estrés, ¿cierto? Que vamos a tener una serie de eventos del sistema nervioso simpático que van ocurriendo a la par con esta actividad muscular masticatoria que se da en el sueño. Ya, en el caso del bruxismo en niños, que por ahí me preguntaba Oscar, ¿cierto? Hay varios factores que van a influir en estos bruxismos de niños. Ahora, hay un curso entero de bruxismo de niños, así que es como una pincelada. Ya existen hábitos alimenticios, ¿cierto? Relacionados, la consistencia de los alimentos, el reflujo gastroesofágico, como les decía yo, desórdenes psiquiátricos, como por ejemplo la bulimia y la anorexia, está estudiado que se relacionan con un aumento de bruxismo.
Aerosoles para tratar el asma, también el aerosol, recuerden que me va a generar un ambiente ácido bucal. Por lo tanto, los niños, no sé si hay alguien que, bueno, hartos trabajan con niños por el CESFAM, ¿cierto? Por la PS, los aerosoles alteran mucho, ¿cierto? El pH de la cavidad bucal, los inhaladores, por lo tanto, eso también me va a generar un aumento, en el fondo, un aumento de bruxismo que intenta amortiguar también este ácido. Reducción en la cantidad y la calidad de saliva, para aumentar el flujo salival, bruxismo de vigilia y de sueño podemos tener ambos en un niño, ¿cierto? El de sueño también. Las mamás, ¿cierto? Lo escuchan, el bruxismo no es fisiológico. Y tenemos medicamentos como el metilfenidato, ¿cierto? Antidepresivos, antipsicóticos, drogas reaccionales a las cuales generan bruxismo y por ende desgastes dentarios también asociados en algunos casos. Ahora, ¿qué drogas son las que me generan más bruxismo? Tenemos estos medicamentos que se dan para la hiperactividad, ¿cierto? O sea, perdón, para estudiar, ya que tienen ciertas anfetaminas. Ya tenemos los inhaladores en niños y tenemos estos fármacos que en niños se usa poco, pero igual se usan, que son la sertralina, ya que es un antidepresivo. La sertralina genera una tensión muscular aumentada, ya como una aprieta, así como una tensión muscular aumentada, y eso tanto en adultos, obviamente, como en niños también genera una alteración, ¿ya? Obviamente, como lo hablamos en algún momento, voy a avanzar y voy a retroceder, ¿ya? Tenemos acá el cigarro, el tabaco genera un aumento de bruxismo, está estudiado, el alcohol también, cuando no sé si se han fijado ustedes mismos, ¿no? Cuando de repente fin de semana salen de carrete, toman, llegan por apretar, no sé si les ha pasado, a ver, a alguien le ha pasado que por el alcohol presentan un bruxismo o no se han dado cuenta. A mí me ha pasado. ¿A ninguno le ha pasado? ¿De verdad? O con el cigarro, los que fuman así como más social y un día salen, se toman un copete y se fuman cigarro, harto cigarro y bruxan más, no se han dado cuenta. Ahora se van a dar cuenta, se van a acordar de mí. Se van a dar cuenta que cuando salgan y tomen, van a estar así, apretados, apretados, porque induce el bruxismo. También drogas, ¿cierto? Drogas, anfetaminas, cocaína, estas pastillas de ácidos, de no sé qué, también el éxtasis, ¿ya? El café, por eso es que hay que eliminar el café, tratar de que sean por lo menos 2 cafés al día, ¿cierto? El té también, eliminarlo, dejar agüitas de hierba, tomarse 2 té en la mañana, el reflujo, la ansiedad y el estrés. Entonces, consecuencias del bruxismo, dolor muscular articular, podemos tener enfermedad periodontal, odontalgia, desgastes patológicos, alteraciones dentarias, cefaleas. Pero no todo es bruxismo, por favor. Insisto, que no todo sea bruxismo, ¿ya? El manejo del bruxismo, vamos a tener, ¿cierto? Es muy importante y hacer el énfasis en una correcta anamnesis detallada y tratar de buscarle y encontrarle, ¿cierto?, esta razón del bruxismo, si es que tiene alguna enfermedad asociada, si es que tiene algún trastorno de sueño asociado, si es que tiene reflujo, si es que ronca, si es que tiene una síndrome de apnea obstructiva, si es que fuma, si es que toma, si es que tiene una mala higiene de sueño. Ya vamos a hablar de la higiene de sueño, creo que más adelante tengo, ahí sí. Sí que tiene una mala higiene de sueño, tanto para los adultos como para los niños. Esto no es solo para los niños, ¿ya? Existe una terapia cognitivo-conductual que se llama, que no es lo mismo que la bioconductual. Existe una terapia cognitivo-conductual que es muy buena, que la hacen los psicólogos, ¿ya? Derivado generalmente por los neurólogos, cuando tienen trastorno de sueño, que eso ayuda bastante para mejorar el sueño, ¿ya? Sin, en el fondo, para no dar fármaco.
¿ya? Pero eso nos ayuda bastante a manejar este sueño. Y si manejamos el sueño, porque como el bruxismo también se relaciona con un micro despertar y con una mala estructura de sueño, vamos a mejorar también el bruxismo. Entonces vayámonos a la causa del bruxismo y no tanto así como al, a la consecuencia. ¿Ya? Entonces, cuando tengamos pacientes que ya en verdad le hicimos higiene de sueño, fueron al neurólogo, tienen un correcto sueño, ya le hicimos todo y el paciente sigue apretando y sigue y lo escuchamos y vemos la grabación y está y rompe las restauraciones, ya ahí en verdad uno le pone un plan, ¿ya? Es como ya, por último, protejamos las restauraciones, protejamos los dientes a que no se desgaste, ¿ya? Pero no es como llegar y hacer el plano de uno. Es importante cognitivo-conductual en casos más extremos cuando hay una alteración real de trastorno de sueño, ¿ya? Y terapia farmacológica, absolutamente no. Considerando, cierto, que el bruxismo disminuye con la edad, vamos a adoptar una conducta observacional en el niño y no intervencionista. Ya no le vamos a poner un plan a un niño, no vamos a ejercer algo mayor, ¿cierto? Pero sí tenemos que cambiar hábitos de dieta, que no sea con tanta azúcar, que cambie la consistencia, que tener una correcta higiene de sueño, insisto, demasiado la higiene de sueño porque es importante para los niños, ya el consumo de bebidas, ya el bullying también, la anorexia, los trastornos psicológicos de los niños también se ven reflejados en un bruxismo. Así es que todas estas cosas tienen que evaluarse en un niño con la mamá y si es necesario derivar a psicología, se deriva también. Dispositivos no vamos a aplicar, existen terapias ortopédicas, de repente los pacientes que son niños, ¿cierto? Los niños tienen bloqueo de la vía aérea, que también eso induce el bruxismo, adenoides, ¿cierto? Rinitis, etcétera. Entonces podemos derivar, hay terapias de ortodoncia, no obviamente bracket, pero sí expansión de paladar, ¿cierto? Adelantamiento de la mandíbula, terapia en el fondo más ortopédica, cuando me refiero a la terapia ortodóntica. Terapia psicológica también, si es que es necesario, y cambios de estilo de vida. Está la famosa higiene de sueño, que es súper importante en este caso. Vamos a hablarla, voy a leer esta que es de niños y después se los voy a adaptar al adulto, que en realidad también hay que hacerla cuando hay problemas de sueño con el adulto. La rutina de sueño, evitar productos líquidos y con cafeína, usar la cama solo para dormir. La mente asocia la cama en actividad, si es que yo juego arriba de la cama, si es que yo veo tele arriba de la cama, si es que yo juego con el celular en la cama, asocia la cama como actividad, por lo tanto hay que dejarla solo para dormir. Dormir por el estímulo lumínico, ya tenemos, ¿cierto?, esta neurotransmisión que se relaciona en la noche, ¿cierto?, con la melatonina. Por lo tanto, necesitamos que la melatonina se nos active para poder dormir bien. Existen también suplementos de melatonina para los niños y para el adulto también. Mantener un ambiente estructurado, evitar ambientes no familiares o no habituales a la hora de dormir, minimizar las interrupciones como ruidos, eliminar luces innecesarias por la melatonina, que necesitamos oscuridad para que se secrete, mantener la TV, PC, videojuegos fuera de la habitación, no hacer ejercicios previo a dormir, porque el ejercicio me ayuda a un buen dormir, pero no previo, porque si no me activa, y yo no quiero que me active el cerebro. Y vigilar los horarios de las comidas para que no duerma con la guatita pesada y no tome tanta agua para que no vaya al baño. En los adultos vamos a hacer lo mismo, vamos a evitar la cafeína después de las 3 de la tarde, el té también, dejar la cama para dormir, evitar ver tele antes de dormir, ¿cierto? Mantener un buen ambiente, ir a la cama solo cuando tengo sueño, no quedarme así mirando al techo cuando no tengo sueño, eliminar todas las luces, hacer ejercicios 3 horas antes de dormir, ¿ya? Y mantener una correcta actividad física también es importante, ¿ya? Así es que el bruxismo no es un trastorno temporomandibular, sino que es una actividad muscular masticatoria. El bruxismo puede ser un cofactor que conduce a un desarrollo del TTM, pero no siempre. Recuerden que no siempre es un factor de riesgo, puede no serlo si no se relaciona con un efecto negativo. El apriete de rechinamiento diurno es un factor de riesgo significativo para dolor miofacial.
y para desplazamientos de disco. Así es que todos esos factores de riesgo cuando tengo un paciente con TTM hay que eliminarlos. El diagnóstico definitivo de bruxismo se hace con polisomnograma o el bruxismo probable o posible. Su etiología multifactorial se relaciona, ¿cierto?, con patologías, con comorbilidades. Tenemos síndrome de apnea obstructiva de sueño, reflujo gastroesofágico, alcohol, drogas, fármacos, roncopatías, adenoides, parasomnias, etc. Su etiología no solo se atribuye a un factor emocional, que es lo que generalmente uno habla. No todas las lesiones cervicales no cariosas son por bruxismo, ¿cierto? Y el bruxismo de vigilia y de sueño tienen un manejo, ¿ya? Así es que eso es todo.